Kedamtang Arkoi niphai 14 arni Karbi Anglong arlo ke-ongdung news channel along Diphu rongsopi along kachethangklong Srimangal akulat ahemphu asopo Nisan Jain meklangno kachoklem alam ke aputhak Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen pherangke amei phaponsi ahokpet akangsai lapen akulat trading license kangthanji aphan pura ni throksi an apor hotponlo. Bonta pini arni an abangke Karbi Anglong Autonomous Council lapen Law and Order ahin pen meklangno kachoklemvek abangphu Nisan Jain lapen kenepdunvek atum angbong adai kedovek atum aphan kangsai pameji kalisi ihinvet akangsai klemronglo. Laso ajok kedamtang Arkoi niphai 30 aningve abangke kenepdun KSA klembang atum aphan raikom saikhi atum ingnang poncheksi meklangno kachoklemvek abangphu Nisan Jain aphan abangke palom pongsi thangnat akangsai pipon thekthedetlo. Bangso aputhak Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen ningduk chepaklangponsi amethang asai hem along pherangke amei padopon. Pherangke amei along Karbi Anglong Women Justice Forum ameiphi Violet Beypi kaningjepon ke kedamtang apor ahut hin hin angbong chingki chethanponsi law and order atum pen ahokpet akangsai piji pusi ning chetheponlo. Bonta pini arni an abangke law and order atum setame ihinvet akangsai abangsi pirong pusi pherangke amei along ningjepon. Hemphu atum setame latum angbong chingki thekjibom pusi netum chovar cholangbomlo. Netum arideng cheparidengdesi netum law and order pen chenglo district administrative aphan netum chikilo. Setame alanglitum akangsai pini arni an abangke one sided mate ihivet akangsai si alangtum pirong. Hala KSA osomar aphan abangke ri tarlip ti, atovi ajo an abangke inut aphan abangke neppon cheklo. Lapen hala kechokche kechoklemvek abangphu abangke, hala abangke pini arni anta juiponglo, lapen akulat setame bonbedetlo. Laso apotsi nelitum abang ningduk abangke, netum choningri, an choningri setame alanglitum, netum kachoningri lapen netum angbong kamatha. La kachimatha seroi abangke ardi pipedetsi, ihivet akangsai mate in la nep cheksi, alanglitum aphan non abangke kechokche ba vek abang aphan abangke nepnedet. Lasi labang netum ningduklo. Lasi hala kenepdun abangke lake student asomar pen apotsi alangtum life aphan ta future matha nangji. Bangso aphi Diphu rongsopi along kechokchevek abangphu Nisan Jain aphan nep nangji lapen Srimangal akulat aphan trading license ingthanvek nangji pura poster kepabon asai dengpon. Nelitum kedamtang apor ahut kehangpon ahokpet akangsai pipon nangji. Srimangal akulat aphan license ingthan nangji lapen meklangno kachoklemvek Nisan Jain aphan nep nangji puta neppon thekthelang, laso ajoksi pini arni abangke nelitum lapuson asai klem nangkoklo. Netum abangke poster pabonlo, athema poster pabon nangkok alamthe abang lahelo, netum ahok akangsai longjibom pusi netum penang an arni adin ahopta netum chonghonglo. Puvoiphit setame netum aphan aron ateng atum setame netum aphan justice nangpipe, lapen akangsai abangke isivet akangsai si ladak ke do penang piplangdet lasi public mate Karbi Anglong arat abangke nelitum tong atum aphansi akaheno mate klemkledet pusi netum aphan lakha bompo ajoksi netum pini abangke poster angdeng setame netum klem nangkoklo, karon dak trading license ingthan nangji pusitame council atum pini arni anta ingthan ponpelang, lapen dukan ingham nangji lata ingham ponpelang, lapen kachoklem khei no kechokchevek abang aphan neppon nangji lata nepponpelang. Lasi laso abang kechokchepo ajoine si netum pini abangke KSA pen chenglok lak penang an hamphang asong do, netum cherapsi la poster abangke netum kurilo, lasi la poster kekuri angdeng pen jongsi ajat a-result ta netum aphan akangsai ahok nangpi thekthelang pulote penap penap dikta kaprek abang netum a-step kaprek kaprek si netum chesong ponbom nangkok. Nelitum akachesong abangke dojoiji. Jongsi nelitum aphan nangpadojoiji pulote ahokpet akangsai pinangji. Non ason ihinvet akangsai abangke netum dojoiji. Ahokpet akangsai piji pulote adai kedovek abangphu aphan nep ingnang ponvek nangji puta pherangke athengno ningje ponthu. Chesong tahai mene. Hala abang ne buthe. Dak ke netum aphan jongsi nangpangsamjinji pulote kechokchevek atum aphan ahok akangsai pi pame nangpo halalo. Ahok akangsai pi pame ke isivet akangsai si pi pulote labang netum ajok aphan pen netum alam arju dordelo. Lapen arju si arjuje. Lapen netum aphan ladak nangkethan nangkehangji alam ave, lapen netum aphan ladak pasiksak longle. Lake netum ahok akangsai longle te ke netum chesong bompo la-an lo. Lasi ahok akangsai nangji pulote ladak Nisan Jain aphan ladak ke nep ingnang nangji. Akechokche apor laphan arju thek nangji. Kopi pusi laso apor kechokche labang rat aphan klam klar pi nang. Lapen laso dukan lapen laso trading license ma ingthan vek nang hala abang. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.